Makanya meunoe lom kaedah udeb. Wa kullu syai'in ma'aka yuqarribuka ilallah fahuwa ni'mah. Sesuatu yang ada padamu yang telah diberikan oleh Allah, apapun itu, dan dengan sesuatu itu kita tambah dekat dengan Allah, maka ketahuilah, walaupun engkau tak suka kepada benda itu, itu nikmat Allah. أقوى على النار الجحيم. Kiban muphom nyan biya. Meunoe. Itanyoe meuseue. Sesuatu nyan barangkapeue. Peue keuh sehat, sakét, kaya, gasien, mangat udeb, na pangkat, hana pangkat, ék pangkat, treun pangkat, dumpeue ju, até nama syik. Wa kullu syai'in ma'aka yuqarribuka ilallah fahuwa ni'mah. Sesuatu yang ada bersamamu sekarang, apapun bentuknya, walaupun tak nampak dalam pandangan gata, tetapi ata nyan ék jipeutoe gata keu Allah. Hai syara meutuwah, adak kon péng, nyan nikmat. Meusti tanyoe syukuri. Contoh, sehat badan. Ngon sehat itanyoe ék taibadat, nikmat. Watée sehat, itanyoe hana taibadat, musibah. Sakét. Ngon sakét, itanyoe teuga taibadat. Watée ka sakét han ék tajak saho, itanyoe taduek i rumoh, lalée ngon tabeuet Quran, tameuseulaweuet, óh lheueh nyan taseumayang-seumayang sunat keudroe teuh. Soe göt sakét ngon sehat, meunyoe lagée nyan keujadian, ngon sakét ék taibadat, göt sakét syara meutuwah. Keupeue teuma sehat itanyoe hana taibadat? Watée kaya, itanyoe lalée ngon maksiet. Watée ka papa, hana woe-woe seumeujid, nyan göt papa. Daripada kaya jeuet keu taeu, göt gasien geutanyoe tawoe ngon Allah. Watée hana aneuk miet, itanyoe hase taibadat. Watée ka na awak nyoe, lalée geutanyoe teupaksa berbuat maksiat, maka kehadiran mereka itu adalah cobaan Allah. Nyan pih tamohon bak Allah Taala. Tak betah aneuk miet tabiah, han tatu'oh peugah piléh, hék tameudoa. Lagée hi itanyoe tameudoa, jih reuloh doa. Cam-cam tu. Itanyoe tamita mudah raseuki, awak nyan icok raseuki. Ka beutôi. Ureuëng hana seumayang, lam rumoh tanyoe hana, na ureuëng hana seumayang, beurangkat soe jeuet. Ateueh nama na asoe rumoh nyang hana seumayang, nyan bala rayeuk nyang na dalam keuluwarga tanyoe, siapa pun dia. Tanyoe tujoh teuh tamita raseuki. Na sidroe ureuëng dalam keuluwarga han item seumayang. Bahkan até tayue benci jih, nyan keuh jih tukang reuloh barakah nyang geubri lé Allah. Kita pikir tanyoe pakon hana paih-paih lé. Hai teuh hana paih-paih, raseuki na geubri lé Allah, na keu bacut-bacut sapo geubri raseuki lé Allah. Tapi raseuki nyang geubri nyan hana tateu'oh nikmati tanyoe. Hana teunang teuh deungon raseuki nyan. Nyan bék lé tapeusalah gob. Péng haleue, hai kiban haleue, u blang tajak, ie baja gob tanyoe hana tacok. Tajaga tanyoe blang droe teuh. Beutôi-beutôi tanyoe tapeuseuliseh, tajaga biet-biet, bék roh ata gob bak geutanyoe. Tapi han beureukat si udeb tanyoe. Na saja masalah dalam keuluwarga. Periksa dulu di antara keuluwarga tanyoe soe nyang hana seumayang. Itanyoe tamita raseuki, aneuk han item seumayang, aneuk keuh tukang tôp pintoe raseuki. Sidroe ureuëng seumayang lam rumoh, tujoh droe awak hana seumayang, nyan preh tutong rumoh-rumoh. Adak hana tutong ngon apui, adak hana tutong ngon apui. Peurasaan di tanyoe, teuh u rumoh, gét taduek lam nuraka. Kana lagée ureuëng kheun hai geupike lé, hana kawoe rumoh gob, peue tawoe keu rumoh nyan teupeungeut teuh jeuet keudeh meuku lé. Pakon teuh rumoh gét tawoe lam nuraka. Lihat teuh. Teuh tamong u dalam matre. Lagée na ureuëng lé teuh. Padahai nyata geutanyoe. Wa kullu ni'matin la yuqarribuka ilallah fahuwa baliyatun. Setiap nikmat yang ada padamu dan nikmat itu tidak bisa mendekatkan dirimu kepada Allah, maka fa'lam, ketahui olehmu, Nikmat itu adalah bala terbesar yang Allah Taala berikan kepadamu, nyan azab yang dipercepat. Na nikmat barangkapeue habéh nyang meunyo tatu, maséng-maséng teucamci-camci keudroe. Dasar bala nyan nan teupat, watée geutanyoe meukarat taneuk peusapat asoe donya, nyan ka meubala udeb nyan. Hana tareumpok seumayang suboh, hana tareumpok ibadat. Tanyoe meukarat lam seumayang hana abéh tabaca doa, trok bak tingkat han tatem baca lé doa iftitah, macam-macam duek. Watée ka taneuk seumayang, watée taseumayang tanyoe tatem, tapi óh watée taneuk baca Fatihah hana tareumpok baca lé a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Tasbéh tanyoe ka dit-dit, sujud tanyoe ka tapeutajam-tajam. Pakon? Kita sudah dikejar oleh masalah dunia. Ureuëng nyang picrok donya, nyan donya pasti ipicrok geutanyoe. Padahai antara harta, rezeki, dan kematian, hakikatnya dia itu sama. Raseuki ngon maté santôn. Udeb ngon maté santôn. Peue santôn? Sama-sama peuneujeuet Allah geukeubah siat bak geutanyoe. Tanyoe uroe malam tamita raseuki, malek mawöt uroe malam geuseutôt geutanyoe tadi. Kon lheueh buet, geuneuk peugah lagée hasôb na, habéh raseuki bak mita-mita raseuki. Gohlom tareumpok pajoh ka habéh raseuki teuh. Raseuki kok jai tareumpok pajoh that, mangka cukôp sakét jipeusapat lé wali. Ugoe nyang Syekh Abdul Qadir Jailani neupeugah, hadis Rasulullah beliau ungkapkan. Nabi geutanyoe ka lheueh neupeugah, "Wahai manusia, ketahui olehmu, rizki dan kematian, kedua-duanya sama-sama mencari dirimu." Raseuki tukang seutôt geutanyoe, kon tanyoe seutôt raseuki. Peue taseutôt meutateupat tan harôh tanyoe peugöt. Geuyue jak mita lé Allah. Tajak. Ho nyang mungken. Bék jeuet keu aneuëk raya ulée teuôt meunyoe keu ureuëng tuha. Aneuëk manyak meuteuko leubeh raya ulée teuôt. Beu si ijeuet. Hana kutu'oh muphom droe kuntang ureuëng nyoe, kiban nyang kheun beu si ijeuet nyan hana muphom droe. Hék kuku nyiek Arab, nyiek Arab han kurumpok ku kalimat. Kiban makna beu si ijeuet. Mana geukheun lé ureuëng tuha? Meunyoe hana ta-usaha, hana takeureuja, pane hareuta teuka di manyang. Nyan haba nyan keu ureuëng beu si ijeuet, keu awak meuteupok leubot. Ha, ureuëng raya ulée teuôt. Nyan ata nyan keu ureuëng nyan geukheun. Karena beu that bak geukeureuja, padahai keureuja nyan mita ata nyang haleue peurintah Allah. Tanyoe hanjeuet beu lam donya nyoe, leubeh-leubeh tanyoe ureuëng Islam. Jak keureuja peue nyang mungken, asai haleue. Diri tanyoe keureuja, kon wajéb kaya watée tatem keureuja. Ngon takeureuja, beurati lé geutanyoe ka tapeubuet peurintah Allah. Peue peurintah Allah? Geuyue mita ata haleue. Hana tarumpok hareuta, geutanyoe tarumpok pahala. Beujeulaih. Beujeulaih konsep udeb tanyoe beuna ileumèe teuh. Bèk na teuh ureuëng pakat jak, jak takeureuja, jak kajak kah, yoh hai kuat jak droe. Hai kujak meunan that. Bèk taseutôt raseuki nyan ku hana tateupat. Itanyoe tugaih jak keureuja. Intang teuh raseuki peue nyang geubri lé Allah Taala. Hai lagèe raseuki awak nyoe bang. Keunoe neungieng nyoe, tanyoe mita péng awak nyoe cok amplop. Keunoe. Soe nyang peusapat, peusapat i. Peue na ihareukat jih, na ijak u neuheun, na ijak u blang, na ijak ék u, hana. Pakon? Rezeki nyan ka lheueh geubri lé Allah, ka lheueh geukeubah. Han tatem teubiet, na aneuk yatim, hai teubiet u seumeujid, hai jak u rumoh saudara. Kan bangai dang dua. Ai, tapi bangai-bangai droe teuh, nyoe kon keudroe na kukheun ka bangai-bangai. Ureueng droe ka carông. Artinya bèk ruboh na. Nyang geuyue peuna bak geutanyoe lé Allah ibadat. Masalah rezeki, wa may yattaqillah, tergantung di mana nilai takwamu. Göt takwa hana masalah. Brat takwa, rezeki geutanyoe geupeumudah lé Allah. Kiban cara geujok lé Allah Taala? Na cara droe geuh Allah. Kiban lé cara nyan? Hana payah tatanyong, hana tatanyong. Meunyoe bit aneuk pareksa, bit-bit hana meu-oh. Meunyoe bit tapaksa, salah-salah pungo teuh. Kiban muphom nyan biya? Ci ingat maséng-maséng, watèe taéh lam pruet ma teujameun, na tanoh blang idéh. Soe na blang idéh meudua naleh? Soe na bak sawét idéh meusiteungoh hektar? Uta tapajoh idéh lam rahim ureueng chik teuh, sapeue atan. Tapi udép tagoe sampoe trok uroe nyoe, tanyoe mantong udép, hana meuninggai dalam kandungan, hana deuk, hana grah. Allah telah mengirim makanan kepadamu. Itulah hak Allah. Allah Taala geupeugah bak geutanyoe, "Bék kapeususah droe keu keu lôn. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tapi tanyoe hana tapeucaya keupada ata nyan. Itulah kejanggalan dalam iman geutanyoe. Nyang gara-gara han sép ileumèe, han sép keuyakinan. Han sép keupeucayaan geutanyoe. Untuk tapeubeutôi ata nyan, kiban cara ilée tamulai ata nyan? Meunyoe neutanyong kiban cara tamulai, jawaban teutap jawaban thot, neupeupah seumayang ilée. Idroe ku gata beu-o ku seumayang, kiban cara ilée ngat jeuet taseumayang? Meunyoe peureulée ngat jeuet seumayang, bék neukubah-kubah ie seumayang. Neuteubiet u luwa rumoh, taneuk teubiet, taneuk jak barangkaho tueng seumayang lé. Pasti, meunyoe ka tatueng seumayang, teuingat geutanyoe untuk seumayang. Hana jadeh seumayang suboh ureuëng beungoh, kon gara-gara jak bak kulah kah? Nyang hana jadeh seumayang ureuëng bak payah beudôh jak bak kulah. Jaga tanyoe na tiep malam. Teungoh malam jaga teuh, sakét iék malam. Tacingklot tajak bak kulah, pakon bék basah kaki yo teuh bék teungeut. Nyan taturi seumayang sigadoh teungeut nyan. Nak meuandai kata jeuet seumayang hana payah turi seumayang, saja awak seumayang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, su azan di meuseujid. Geubeudôh. Nyang teutika éh nyan ju. Ha, geupeuhu lampu geungieng uyueng uneuen hana éh dicak. Seumayang ju raka, éh ju lam. Hana jadeh bak payah jak bak kulah. Bak payah tueng seumayang. Nyan keuh jeuet Iblih di antara nyang paleng beu-o Iblih keu geutanyoe umat Nabi Muhammad, uduk. Geutanyong lé Rasulullah, "Hai Iblih, ikah keu soe nyang paleng beungéh keuh?" Nyan dalam kisah watée Nabi meurumpok ngon Iblih, geupaksa lé malaikat geujak meurumpok dia. Geujak buka rahsia. Dan salah saboh jawaban Iblih, "Saya paling benci kepada umatmu, wahai Muhammad, yang menjaga wuduknya sepanjang waktu." Kenapa? Karena aku tidak bisa mendekati dia. Na peurisai bak tuboh tanyoe. Meunyoe droeneuh mak, nyoe neutéh lé meusigoe minggu. Meunyoe teukeudi salah ata lôn peugah, neujak keudéh u Jeunieb kulakée meu'ah teuh. Ataupun neupreh inoe kulakée meu'ah keunoe jeuet cit. Lôn tantang beungoh nyoe. Putra kamoe téh biya, ci neutueng seumayang nyoe dari beungoh nyoe, dari beungoh minggu nyoe. Hijrah geutanyoe nyoe. Artinya untuk lebih baik. Meunyoe beurokon gohlom tapeubuet rutin, nyoe taci peurutin ilée meusigoe minggu. Neutueng seumayang sabe-sabe. Gadôh seumayang, na tueng seumayang, gadôh seumayang, na tueng seumayang. Hai mak meutuwah, meunyoe droeneuh hana neutuoh, kiban takheun, hana neutuoh pisah droe deungon tontonan nyang na di rumoh, nyang sifatnya cuma duniawi, lagée nonton TV, adakala nonton sinetron, neuci tueng seumayang. Beuna bak badan, bék gadôh ie seumayang, nyan ikeue TV beuhareuem teuh ie taduek, luwa teuh taeu TV. Mupat han tatem nyoe. Deungoe upat han tatem. Deungoe tasalah, itanyoe hana watée teuh. Jak-jak bak hana faedah, itanyoe hana watée teuh. Yak mat-mat ata hana peureulée, itanyoe hana watée teuh. Pakon? Seulama ie seumbahyang nyan mantong bak anggota tuboh nyang tujoh, maka uduk nyan dijaga geutanyoe bék rhot bak buet nyang salah. Na kuturi seumayang, tapi droe ku maken kuturi seumayang, maken jimuat ku kumupat. Ataupun maken brok akai ku. Nyan kon salah seumayang, tanyoe brat that salah. Takeukalkan diri dalam uduk, insya Allah Taala tanyoe seulamat. Nyang tapeugah bunoe laporan, tanyoe bak Allah, update data. Tanyoe lheueh taseumayang geubaca doa iftitah. Doa iftitah nyan doa geubaca lé Nabi sabe-sabe. Nyang tukang peurunoe doa nyan bak Rasulullah, Jibril. Jibril geuyue treun lé Allah, nyan geuyue jak baca. Masa tanyoe ata nyan takubah? Contoh, "Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard hanifa musliman wa ma ana minal musyrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin." Hebat that kalimat nyan, Bu. Malaikat geuiem lheueh takheun nyan. Nyoe saat tawé-wé ka, nyoe saat kana buet droe teuh. Kon inoe lam seumeujid sabe-sabe. Nyoe mantong na lam seumeujid, malaikat pih hana lé that bu tanyong. Tapi sigoe salah tajak, malaikat ratib atik langsong geuteumayang. Nyoe jih ho ijak, kapreh lé tangieng ho ijak. Meuhi tanyoe ka keuneuk salah, malaikat Ratib dan Atid gobnyan geumeudawa. Meuhawa awai tuléh. Malaikat Hafizah, penjaga, geupeugah, "Bèk ilèe tuléh, na saba ilèe." Malaikat sajan geutanyoe lhèe. Dua pencatat, satu penjaga. Nyan malaikat penjaga, malaikat hafizah nyan na nyang peugah, nan gobnyan kon hafizah, malaikat muwakil. Orang yang menjaga makanan, nafah, ié macam-macam tu. Trok bak nyawöng tanyoe gobnyan jaga. Nyang keujeuet meunyoe teukeudi gohlom trok jatah maté, hana peue, hana maté lé. Malaikat muwakil nyoe gobnyan nyan geujaga. Geujaga trok bak nafah geutanyoe. Siuroe simalam nafah geutanyoe 124 ribèe goe. Meunan neupeugah lé ulama ahli hikmah. Na nyang peugah 80 ribèe sekian. Masalah khilaf ngon hana khilaf nyan, nyang jelas geutanyoe nafah le tatarek. Nyang taneuk peugah, malaikat muwakil, beliau mencatat, karena setiap nafah nyang na bak manusia, ka lheueh na jumlah dasar nyang ka lheueh neujok lé Allah. Sineuk tatarek nafah, sineuk geukureueng. Sikrek tatarek, sikrek geutuléh. Meunyoe ka abéh jatah, teuntèe saja han meutamah. Meunyoe teukeudi meutamah umu, ka keuh hana maté ureueng trok rumoh sakét tamah oksigen. Meutamah nafah apa? Geutôb lé Allah. Nyan keukuasaan Allah Taala. Dalam doa iftitah, "Wajjahtu wajhiya." Kan ka tapeugah nyan deh. "Wajjahtu wajhiya." Peue arti lé "Wajjahtu wajhiya"? Aku persembahkan jiwa ragaku, ya Allah. "Wajjahtu wajhiya." Aku menghadap-Mu, ya Allah. Segenap jiwa dan ragaku, aku mempersembahkan diriku, aku bersujud di hadapan-Mu, ya Allah. Allah teuh, "Lilladzi fataras samawati wal ard." Aku bersimpuh, aku bersujud dengan penuh kekhusyukan di hadapan Tuhan yang telah menciptakan tujuh petala langit dan tujuh petala bumi. Na ureueng tanyong, "Pakon kah kajak sujud bak Allah? Keupeue kajak peujok droe keuh bak Allah? Soe paksa kah? Peue yo keuh kah hana péng? Nyoe kajak seumayang suboh jamaah ka teubiet tiep beungoh, peue yo keuh keu gasien? Yo keuh keu pulan? Yo keuh keu pulen?" Tajaweueb, "Kon." Wallah kon. Peubuet keuh sit jeuet keu that ka sujud? Pakon sit kah jeuet that ka seumayang? Hanifa. Itu pilihan hati. Yang mengatakan pertama kali Hanifa nan teuh Nabi Ibrahim. "Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard." Hanifa itu adalah pengakuan yang pertama merangkaikan itu kalimat, termasuk kalimat Hanifa adalah Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim trok bak tingkat geumeudoa khusus keu droe, keu aneuk, keu keuluwarga, keu mukminin dan mukminat, umat nyang dalam donya, hamba Allah nyang beriman, dengan doa keampunan. Nabi Ibrahim geumeudoa keu droe, keu aneuk, beu ék geujaga seumayang. "Rabbij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbighfirli wa li jami'il mu'minina wal mu'minat yauma yaqumul hisab." Doa Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim geuteupeue brat seumayang. Trok bak tingkat geumeudoa bak Allah. Luqmanul Hakim geuwasiet bak aneuk geuh, "Ya bunayya aqimis shalah. Ya bunayya wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar. Ya bunayya wasbir 'ala ma asabaka. Inna zalika min azmil umur." Sembahyang nyoe teungku wasiat ureueng-ureueng awai. Karena nilai sembahyang beda dengan peue laén. Meunyoe sembahyang, Nabi nyang jak cok, meunyoe puasa, malaikat nyang jak jok. Di ateueh peurintah Allah. Untuk sembahyang, Rasulullah sendiri wajib hadir meunan keuteuntuan Allah, karena itu yang teristimewa. Hanifa, lôn kupeubuet nyoe, kuseumayang, kon gara-gara hawa ku nyoe keujeuet, pilihan jiwa. Andai kata Allah tak memberi juga tak mengapa. Yang penting Allah mengakui aku ini sebagai hamba. Wa ma ana minal musyrikin. Ya Allah, lôn kon kafé. Lôn hana kupeusyarikat Droeneuh. Nyan ban doa tanyoe saat nyoe bak doa iftitah. Tatamah lom han sép 'et nan. Inna sholati, sembahyang lôn, wa nusuki, amal ibadah lôn, wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Wa mahyaya, udép lôn. Watée geukheun udép, putra-putra nyang na sajan geutanyoe teungoh udép, nyan ata geutanyoe geubri siat lé Allah. Wa mahyaya, hidupku ya Allah, pangkat dan jabatanku, kepercayaan amanah yang ada bersamaku ya Allah. Rizki beurangkapeue mantong nyang na sajan lôn teungoh udép lôn. Dan trok bak tingkat wa mamati, maté lôn, sembahyang lôn, ibadat lôn, udép lôn, maté lôn, keuluwarga lôn, peue nyang na bak lôn, kon ata lôn beuh. Nyan droe teupeuteuntée beuh, bék gabuek. Bék teungoh tameudawa ngon gob. Bék jeuet keu kaum munafék tanyoe. Nyang peugah droe, nyang bantah pih droe teuh. Soe po ata nyan? Lillahi rabbil alamin. Nyan ata Allah. Ya Allah, nyan milék Droeneuh, kon milék lôn. Ijak teucéléng bunoe ikeue teuh. Ka pura-pura teungeut. Nyoe hireuen teuh. Lewat céléng meunoe kungieng droe ku ijih. Nangieng yue neun tulak ju sampai. Lheuh that teuh bèk kutunyok na ureueng lam kawan, hana mangat. Iya, kan pula-en ngu. Masalah hana péng sajan. Oke. Tetapi di saat kita punya, kita tidak memberi, sebenarnya perkataan kita tadi sadar ataupun tidak? Hai trok bak maté tapeugah ata Allah. Udép lôn, nyawöng-nyawöng kui lôn ata Allah. Pakon até lewat céléng seumeujid, lakée meu'ah ataupun cok péng micah. Nyan péng tanyong balek ngu. Ci pareksa droe lé maséng-maséng. Na payah kulakée meu'ah, kukheun meunan keudroe. Kami payah lakée meu'ah, kulakée meu'ah, na pakon ma. Kadang hana meurumpok lé dua teuh. Tanyong ilée sigoe treuk. Ya Allah, pakon lôn sayang that keu donya nyoe, ya Allah. Hai nyoe seumeujid gohlom lheueh, sampai pajan tanyoe tangieng seumeujid nyoe meunan. Padahai meunyoe tameujok-jok péng sijuta sapo, insya Allah lam thon nyoe seuleusoe seumeujid nyoe. Taniet ju 200 ribée keudroe teuh, 200 ribée keu mak teuh, 200 ribée keu ma tuan teuh, 200 ribée keu yah tuan teuh, ka 800 ribée, 100 ribée keu geutanyoe lakoe, 100 ribée keu geutanyoe, keu peurumoh geutanyoe, paih sijuta, man aneuk bagi, imeuseudeukah keudroe. Sijuta sapo tajok padum droe tanyoe nyoe. Sibilieng ureueng padum droe, padum reutôh juta meurumpok péng. Hai tanyoe seumeujid, seumeujid tanyoe, proposal that kon tu peuti. Kon leubeh peuti teuma syeuruga. Kon han jeuet, jeuet, ngu jeuet, kon han jeuet, jeuet. Terus kita apa? Nyang tanyoe peugah bunoe ka lam seumayang peue? Nyang keujeuet Imam Ghazali peue geukheun, "Innal musyrikina najisun." Kafé musyrik najih jih. Meunyoe kheun Imam Ghazali, kon awaknyan tok nyang meunajih. Ureueng seumayang hana khusyuk najih. Nauzubillah min dzalik. Man peubék lé taseumayang, oh seumayang ku. Ada hana khusyuk pih seumayang. Karena perintah Allah, lakukan salat, aqimi salat. Ikhlas tak ikhlas, lakukan salat. Teukeudi hana ikhlas, man na pahala taseumayang hana ikhlas. Nah, na pahala saboh. Pahala peue? Pahala menjunjung tinggi perintah Allah. Tanyoe hana khusyuk, ada hana khusyuk tetap seumayang. Teupaksa bak tajak, alah hai kujak droe kujaya lé Iblih. Peugah bak Iblih, "Iblih, kulakée meu'ah. Lôn dua teuh nyoe ka kuteupue. Kée rupa jih kon tucoe kah. Barokon kupatéh-patéh kah uroe-uroe malam, kupike kah syedara ma ku. Rupanya ka seuring kudeungoe-deungoe, lôn nyoe tucoe Nabi Adam, kah hana peurumoh keuh. Hana aneuk, hana keuturonan keu ikah. Lôn nyoe tucoe Nabi Adam. Nabi Adam ka lheueh geupeuhijrah lé Allah Taala u donya. Dan Nabi Adam ka lheueh geupeuleumah nilai hijrah yang sebenarnya. Kita datang ke dunia sementara, setelah itu pulang ke syurga. Nyan teungku target geutanyoe. Kon ya éh-éh lam donya nyoe. Nabi Adam ka lheueh neujak keunoe u donya, siat geuyue jak lé Allah, ngat lahé manusia lam donya inan geupeugah sabab lé Allah. Setelah engkau berada sementara di dunia, pulang, tempatmu bukan di dunia, tempatmu adalah syurga. Tameudoa bak Allah Taala buroh tanyoe lam kawan nyan. Man ék trok teuh, selama kita masih menjunjung tinggi tarekat hijrah nyang ka lheueh geupeurunoe lé nabi-nabi, trok bak nabi tanyoe Nabi Muhammad geupeurunoe cara hijrah yang sebenarnya. Untuk apa hijrah itu sebenarnya? Hanya untuk mempertahankan iman dan Islam. Kalau bukan karena nilai iman dan Islam, tak perlu berhijrah. Nyoe tajak-jak tanyoe nyoe hijrah. Maka pakat ureuëng laén, tugaih tanyoe pakat. Pakat ngon sidroe sidroe tajak. Paleng kureueng mé peurumoh, mé aneuk-aneuk tateubiet saboh. Ya, beudôh. Tanyoe nyoe kon syara Iblih, syara Nabi Adam nyoe. Tanyoe nyoe aneuk Nabi Adam, dalam darah tanyoe na darah Nabi Adam. Nabi Adam dan Siti Hawa Allah Taala ciptakan di syurga dan Allah telah mengembalikan mereka ke syurga. Tinggal kita anak cucunya, kita ikut siapa? Nyoe beuna pertanyaan lam até. Ho kuwoe lôn. Nyoe lam donya nyoe siat tajak, lhée boh langkah sagai udeb nyoe. Langkah pertama dari alam rahim menuju ke dunia, itu satu langkah. Langkah selanjutnya, langkah kedua, kita akan berada dalam alam barzakh. Langkah ketiga, kita akan berada di dermaga yang abadan wal abadi. Langkah keulhée, ka na geutanyoe lam blang padang mahsyar. Di situlah puncak masalah geutanyoe. Kaméng leumo, meunyoe Saidina Umar peugah, hana geulakée peurtanggongjawaban di Allah. Sedangkan manusia, "Wa antum khuliqa lil akhirah." Engkau dihadirkan di dunia, tapi kehidupanmu di akhirat sana. Nyang keujeuet bék tamah-tamah masalah inoe Teungku. Masalah uroe kiamat, masalah lam donya. Le masalah lam donya, le masalah uroe kiamat. Selesaikan masalah donya geutanyoe inoe donya. Na utang piutang lam donya inoe selesaikan. Na zalim-zalim dalam donya inoe lakée meu'ah mandum. Selesaikan masalah dunia di dunia. Insya Allah nanti pada hari kiamat engkau tidak ada masalah apapun di hadapan Allah. Geuyue seumayang pat, inoe i donya, i donya inoe seumayang. Masalah tanyoe lam donya, nyan keuh masalah nyan nyang tamé uroe kiamat singoh. Meunyoe lam donya nyoe tanyoe hana masalah, insya Allah uroe kiamat aman tanyoe tamong dalam syeuruga. Teuh contoh, nyoe awak nyoe, nyoe awak nyoe gohlom masalah ngon donya. Hana jiteupeue-teupeue lé awak nyoe masalah donya. Inoe meuninggai, inoe tamong syeuruga. Pakon? Dia tak bawa masalah. Nyan keuh nyan. Untuk bisa taamalkan agama nyoe, geupeugah lé Syekh Ibnu Athaillah. Peue neupeugah lé Ibnu Athaillah? "Ya ibna Adam, wahai manusia keturunan Adam, la yazalu dinuka ma'aka muza'aman, tidak akan pernah agama Islam ini berada padamu. Islam tidak akan pernah bisa membuat damai dirimu. Wahai manusia, ketahuilah, terus-menerus sampai dengan kapan pun demikian, Islam yang Allah Taala berikan kepada geutanyoe manusia, dan dalam pengakuan Allah, dalam pengakuan Rasulullah, Islam adalah rahmatan lil alamin, berarti dalam penuh kesenangan dan kebahagiaan. Kenapa bisa geutanyoe ka tuha teuh uroe nyoe, tapi gohlom tareumpok di mana indahnya Islam? Nyoe kan hireuen teuh. Dari phon lahé geutanyoe lam donya nyoe, nyoe uroe nyoe ka putéh janggot-janggot teuh, lé geutanyoe bahkan nyang ladôm sika sakét makét teuh, gohlom tatupat pat mangat udeb dalam Islam. Kok bisa nyoe? Karab abéh umu-umu teuh, karab tateubiet aré dalam dunia nyoe, geutanyoe gohlom tatupat pat mangat Islam. Indang toh lé keindahan Islam, gohlom tatupat lé geutanyoe. Ibnu Athaillah, meunyoe lagée nyan pertanyaan, Ibnu Athaillah telah menjawab. Tak perlulah kamu berkomentar panjang lebar, geupeugah lé Ibnu Athaillah. Nyan meunan meutuléh dalam kitab Hikam. Pakon? Hana peureulée teumanyong lagée meunan. Sesungguhnya, hai manusia, Islam tidak akan pernah engkau rasakan dengan penuh keindahan. Madama fi qalbika hubbud dunya muta'alliqan. Rahasia han mangat Islam, pakon geutanyoe hana teunang dalam Islam, pakon geutanyoe hana tatoh rasakan keindahan nyang na dalam Islam. Udeb sempurna, udeb nyang aman, udeb nyang tentram, Islam sebagai solusi kehidupan, dan geutanyoe percaya kalau kita tidak mau menjadikan Islam sebagai pondasi solusi untuk mencari kehidupan, sampai dengan kapan pun kita tidak akan pernah hidup aman. Hana aman tanyoe. Meunyo han tatueng Islam, hana aman udeb teuh. Udeb tanyoe aman watée na Islam sajan teuh. Mangkiban cara ngat na Islam sajan teuh? Lakukan kaedah nyang na dalam iman. Pertahankan iman, lakukan lagée perintah iman, Islam nyan langsung melekat dalam kehidupan. Kiban cara Islam ngat melekat dalam kehidupan? Jangan tinggalkan mencari ilmu agama. Pat nyang na beuet jak. Bék tapeubeuo-beuo droe teuh. Seulamat iman ngon seulamat Islam, seulamat Islam ngon na iéleumé teuh. Neukheun lé Ibnu Athaillah, "Hai manusia, selama dunia masih menyatu dalam hatimu, selama cinta dunia masih ada di hatimu, dan engkau tidak bisa memisahkan dunia daripada kehidupanmu, sampai dengan kapan pun agama itu tak akan pernah ada bersamamu." Islam na sajan, faedah tan. Islam, Islam, seumayang hana. Pakon hana seumayang? Han tarumpok, sibuk ngon peucrok-peucrok donya. Sibuk geutanyoe ngon mita soe donya. Geupeugah lé Allah Taala, "Putra ilée kah ka mita donya, mumang kah manusia." Nyoe teukukheun meunoe kan, bék nak ngieng teulông, lôn sama deungon droeneuh. Bék treuk na iteubiet nari na, biasanya mangat bagi jungka jeukeung geutanyoe, suboh-suboh ka geukheun geutanyoe. Ilôn sama ngon droeneuh cit. Droen cucoe Nabi Adam, lôn cucoe Nabi Adam. Droen hamba Allah, lôn hamba Allah. Idroen dari rumoh neubeudôh nak seumayang suboh keunoe seumeujid nyoe. Lôn dari jiniek kujak. Jiôh lôn lom. Pakon, bacut sapo teuh tamita ridha Allah. Nyoe harapan geutanyoe, bacut harapan tanyoe tameudoa bak Allah. Masalah hana seulamat donya nyoe bak geutanyoe, siat hana tadong peuseulamat. Até maté teuh beuseulamat. Maka tingkatkan nilai hijrah. Nyang ka beu-o-beu-o beureukan lagée neupeugah bunoe lé Teungku Raja Imum Syik. Nyoe seumoga beungoh tanyoe beu-ék tajak sabe-sabe. Hana meucih preh 3 minggu sigoe. Ha, tanyoe di malam minggu sagai pudek laram. Memang lah, meunyo meuninggai beungoh minggu ka jeuet. Meunyo meuninggai beungoh Sabtu ki. Ha. Artinya bacut-bacut. Ha? Bacut-bacut tajak ju ilée. Maka meunyo teukeudi lé geutanyoe taneuk kalon kaedah udeb nyoe beubeutôi, insya Allah Taala akan beutôi. Nilai hijrah tatingkatkan. Rasulullah ka lheueh neupeuleumah cara hijrah nyang beutôi. Rasulullah ka lheueh neupeuleumah bak geutanyoe kiban cara lé geutanyoe tameudeb nyang beutôi. Meunyo ka tapeubeutôi Islam, nyan beutôi udeb tanyoe. Inan keuh letak kebahagiaan. Di situlah letak ketenangan. Kapan-kapan kita tidak mau mendukung agama, maka Allah akan mencabut kebahagiaan bersama geutanyoe. Tanyoe bangai teuh geupeugah lé Allah. Bangai gata manusia. Beupeue ka mita donya. Ikah ka lam donya lahé keuh. Mangka ka lagée Cina seutôt. Umpang aweueh buah. Hon ya, kuna mita raseuki beu. Manyang kana sajan hana raseuki. Hana teupeu jaweueb. Hon ya, keuneuk jak keunan that. Mang keunan nyan ho. Hanya donya cit, nyoe pih donya. Droe-droe teuh donya deh. Kiban cara ngat bék lé meudonya, udeb tanyoe lam donya, tapi reuncana tanyoe u akhirat. Até maté teuh seulamat iman, peuhijrah até lé, seulamat peue han. Meunyoe até geutanyoe ka ipeugah beuseulamat, nyan tanyoe han tatem lé peubuet maksiat. Lam kubu tanyoe ék teunang udeb, meunyoe i donya nyoe ka takheun kana lah bacut-bacut sapeue. Adak hana le, na meubacut. Adak hana rumoh lagak, na keu teumpat tanyoe taduek ilée siat lam donya. Lam kubu ék na teumpat duek geutanyoe idéh. Sigohlom maté ku cok até peuduek lam kubu. Nyoe ka mantong udeb deh. Cok até kubah ju keudeh lam kubu. Bék lé kubah inoe saja até, até kubah lam kubu. Jak beurangkaho keu kuburan tingat teuh. Insya Allah nyan kuburan tanyoe goe tingat. Pakon tanyoe akan tapeugét persiapan. Isti'dad lil mauti qabla nuzulil mauti. Itulah manusia. Bak siapa yang bisa melakukan isti'dad lil mauti qabla nuzulil mauti, mempersiapkan kematian sebelum datangnya kematian, hanya orang-orang pilihan yang telah dipilih oleh Allah, orang itulah yang telah diberikan cahaya Islam. Nyang laén teungku hai. Maka tanyoe tapuroh-puroh droe teuh. Pat nyang na nilai ridha, tajak. Pat nyang na nilai marah Allah, takubah. Óh lheueh nyan, bacut teuk, meunyoe bit geutanyoe tajak mita lam donya nyoe, kebahagiaan yang sebenarnya itu tidak ada. Mimpi. Meunyoe peureulée, tatanyong lé geutanyoe, meunyoe uroe kiamat tanyoe ék tamong dalam syeuruga, udeb lam donya ka beutôi. Cok até uroe nyoe, pikeran, até, keuhidupan tanyoe, bék lé tinggai lam donya nyoe. Cok até, cok pikeran, kubah bak syeuruga. Mai lôn hana kutupat syeuruga, Artinya jazam dalam hatimu, saya apapun ceritanya tidak akan pernah mau masuk neraka. Sehingga adak hawa teuthat keu péng, meunyo ata nyan hana jeulaih haleue, hana kupeue teuka ukah. Lôn target dalam dunia nyoe kon kuyak lôb lam nuraka. Lôn target syurga. Ikheun lé ureuëng laén, "Kok bangai goe kah, nyan dub kana han kacok, kapike mangat that bak tamita?" Hana peue kacok keu kah. Lôn han kujeuet. Lôn target lam donya nyoe kon kuyak mita nuraka, lôn kuyak mita syurga. Syurga ngon nuraka lam donya meusapat, uroe kiamat barô meupisah. Namo? Syurga ngon nuraka lam donya nyoe meulawok-lawok. Syurga inan, nuraka inan, uroe kiamat barô geupeugöt lé Allah, blah déh syurga, blah noe nuraka. Semoga paham. Dan nyang tapeugah panyang aju-aju pih, han watée. Ji biasa safari suboh 15 minét. Meunyoe ka poh 8 ka seb. Idroe pih hana kuéh lom keunoe éh dia. Nyoe bék lé na program laén, nyoe bék na hue keunoe, hue keudeh han kujak lé nyoe. Nyoe mé teuka di mé taduek-duek, taduek jinoe seumeujid sihat teupô. Nyoe bék tadeungoe teuk nyoe biya, tajak u pulan siat, tajak watée-watée laén. Neusayang siat. Ha, neusayang di ulôn nyoe ka kumohon, neusayang. Ha, bék ndeuek di meureumpok ngon lôn peue biya, si na gosang. Nyoe keuh, neustirahat biya. Padahai keunoe éh, ka na pakat pajoh bu, ilôn kon bu beungoh nyoe peureulée teungeut. Ha. Meunyoe teukeudi neuk bi bu, até ka jaga teungeut untuk neubi. Ha. Meunan lah kira-kira. Ha, sabab nyang yue éh pih ureuëng droeneuh, nyang pakat meujaga pih awak droeneuh. Hai nyoe keunoe éh lé, bék lé éh biya, tajak keunan lé siat. Ha. Nyoe meuáh beurayeuk, kon keu peue laén, kon keu nyoe, kon keu jih, meuáh beurayeuk. Ha, meunyoe tameuduek-duek siat, tameuduek-duek inoe seumeujid hana peue-peue, meulimong minét, óh lheueh nyan neupi jin, lôn keuneuk jak istirahat siat, karena malam singoh, eunteuk malam, acara idéh di Sungai Pauh di Langsa, acara seurah rumoh BMU untuk aneuk yatim di Sungai Pauh, dan selanjutnya na acara lheueh seurah rumoh nyan, na acara gampông, na santunan aneuk yatim kemukiman, óh lheueh nyan na pengajian. Poh 12 malam eunteuk ataupun poh-poh 1 lheueh acara inan, payah lôn balek lom keunoe. Pajan tareumpok éh. Sabab meunyoe teukeudi singoh beungoh dari Langsa, meuseuleuh istirahat i Langsa eunteuk malam, lôn jak balek keunoe singoh beungoh, takot. Meunyoe ka taéh, taéh ka teuntée lheueh suboh, kôb hai tabeudôh. Kôb keucewa awak nyoe singoh ka leupah takheun. Berarti eunteuk malam apapun ceritanya, payah balek lom bak thot. Lheueh acara nyan, riwang lom keudeh bak thot. Man pakon wét-wét that biya, neumeudoa mak meutuwah, ayah meutuwah, lôn bék na meudoa nyoe, neumeudoa jih keu lôn, neumeudoa mantong beugöt akai. Sabab meunyoe brôk akai nyoe ubena jadual kucigam mandum. Aneuk yatim nyang kana idéh kuyue woe mandum. Ha, neumeudoa bék brôk-brôk akai teuh. Kan meunyoe ka göt akai, gohlom. Meunyan nyan na sipikeran kuyue woe keudeh hamé ku-ui lé. Meuiblih teuh cit ngu. Ha. Hana yo Iblih keu ureuëng. Nyang na beu-o Iblih, nyang ka teuntée Iblih hana beu-o keu Rasulullah. Nyang hana that ikarat lé Iblih ngon Saidina Umar. Sabab ngon Saidina Umar ka lheueh geupeugah lé Saidina Umar, Iblih geupeugah peuman Saidina Umar, "Meunyoe teukeudi kah nyoe Iblih ka meureumpok ngon lôn lé, lôn nyoe Umar, hana meureumpok ndang singoh." Meunyoe ngon geutanyoe, peue yo, apa-apa mau geutanyoe, peue yo pike ya. Jadi meuiblih teuh, payah meudoa bak Allah. Jadi ngon gara-gara tameuseudeukah-seudeukah meunoe beureukat udeb. Ha, meuseu teukeudi beungoh minggu nyoe, lagée nyoe lam acara, hantom jih bacut. Ha, aneuk yatim nyoe meusti dibela. Meunyoe hana tabela-bela ureuëng nyan, aneuk yatim, ureuëng gasien, geuyue peuaman até. Meunyoe hana aman até ureuëng nyan, itamong Iblih. Watée itamong Iblih, rusaklah kehidupan dunia. Mereka akan berbuat semena-mena, ilmu agama tak ada, kekuatan tak ada, apapun mereka tidak bisa, di saat mereka tidak bisa mempertahankan diri, maka akan timbul malapetaka. Semoga nyoe tanyoe para jamaah suboh, ureuëng nyang selalu hadir untuk jamaah suboh, ka lheueh tapeuleumah nyang bahwa tanyoe nyoe ureuëng Islam, geutanyoe ureuëng beriman, nampakkan keimanan geutanyoe. Óh watée, bak watée-watée seumayang, paleng kureueng ilée, meunyoe ka paih seumayang, insya Allah Taala, peue laén teungku pak. Jaga salat lima waktu tepat waktu, insya Allah, Allah tidak akan menggeser apapun apa yang akan diberikan kepadamu. Tapeugéthée seumayang, Allah geupeugéthée peue laén. Ngon ureuëng nyang hana seumayang, musyawarah jeuet, biet-biet that bék. Keucewa. Tamusyawarah ngon awak hana seumayang, hana jeulaih. Neupeukawen aneuëk ngon ureuëng hana seumayang, hana beutôi. Peue keu meulintée agam ataupun meulintée inong, ipeungeut teuh. Peue meugeutanyoe matuan ipeungeut, Allah Taala ipeungeut. Nyang tukang peujeuet ipeungeut, pulo ureuëng laén. Maka kejujuran itu awal mulanya timbul daripada orang yang telah betul dalam salatnya. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in, wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.